Dipersilahkan Hidit Roshan ataupun Rohit untuk, ya, beliau kan, beliau. Ya, beliau kan. Ya, Hidit Roshan. Jadi, kiban menurut droeneuh? Jadi, na kemiripan Rohit ataupun Hidit Roshan? Ha, menurut droeneuh, mandum cit komen, cit komen. Ataupun Nisha-Nisha, apa? Mangat trok bak si Rahul. Jadi, na persaingan tipis antara Hidit Roshan dengan Rahul. Jadi, akan tawawancarai gobnyan inoe. Kiban, kiban, dulu, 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 kiban. Beres kan? Ha, jadi, bang, kiban menurut droeneuh dan respon dari droeneuh, karena ureueng ipeugah droeneuh Hidit Roshan. Jadi, pat rumpok ide nyan bahwa droeneuh memang niyakini muka droeneuh memang muka Hidit Roshan. Jadi, ramé that ureueng peugah. Nibak koran pih na, nibak radio pih sering lôn deungoe. Dan nibak TV-TV pih sering ipeugah lôn hi that Hidit Roshan ataupun Rahul Aceh. Oh, salah, maksud jih Rohit Aceh. Jadi, dengan sebab nyan keuh, karena le that ureueng peugah dan media sosial jih na dikatakan bahwa lôn Hidit Roshan, ka keuh, meunyoe meunan berarti lôn memang hi Hidit Roshan. Nyang keuh nyan sagai. Nyan ban syedara-syedara lôn mandum nyan lé. Dulong ni-share lé, ni-share lé. Ha, ban nyan meunan. Jadi, na persoalan. Jadi, le persoalan nyang na bahas uroe nyoe, meunan. Ha, jadi, kiban menurut tentang Rahul. Ha, jadi, tentang pendapat dari gobnyan, masalah Rahul Aceh yang saat nyoe viral dan booming di sosial media, yang asal dari Aceh. Pendapat dari droeneuh kiban masalah si Rahul, kiban na kemiripan si Rahul ataupun yang kerap dipanggil dengan Shah Rukh Khan Aceh? Ya, memang meunurot lôn kalon-kalon padum-padum boh video dari Rahul Aceh, memang beliau nyoe juga mirip that dengan Shah Rukh Khan. Sama lagée lôn cit, ipeugah lé awak nyoe hi Hidit Roshan. Ha, jadi lôn kalon saboh demi saboh video dari Rahul Aceh, memang mirip that. Memang mirip that. Meunyoe lôn gohlom lôn peugah video, cuma berita sagai nibak koran, nibak TV, nibak radio jipeugah lôn hi Hidit Roshan. Oleh karena nyan keuh, jadi lôn ngon Rahul nyoe sama-sama mirip artis ternama. Nyang keuh nyan. Ya, ban syedara-syedara lôn nyan lé. Jadi, jih neukomen putra na persoalan dari ureueng-ureueng nonton. Jih neukomen bah. Jadi, meunyoe bagi lôn tuan sendiri,